Salamu alaikum. Taarifa. Le shama la Maendeleo Usoni lo mdjini Hantsindzi, lidjulihani haho he ismu ya Twamaya ya Hantsindzi, watriya ndziani barnamaji ya ujimlisa muhadhara harumwa wo mdji wa Paris wo mkabala wa Séverin Baudot. Wo muhadhara unu ngwatsahao mali ili wende walekeze ye likoli ya ntsini rambao école primaire yo mdjini Hantsindzi. Haizo, muhadhara ngodjo hendelea pvwadzima ne mashama yanu. Lumière des Comores ngwadjo tsanganyiha ne le shama la Nujum Ar-Rashad pvwadzima ne le shama la Twamaya ya Hantsindzi ili wajimlise wo muhadhara udjo hendelea etarehi 26 ya mai mwaha 2024, rangu ndo saa 7 na dakika 30, harumwa wo mdji wa Paris, mahusus Séverin Baudot. Eka ngwandzo urenge funvu ha usaidia ze ndjema no msomo waho wana, ngodjo renga ye RER B, upashihe ho dingoni, use pvontsi, uhe harumwa ye adresse 4 rue Frédéric Joliot-Curie, 93270 Séverin. Amredjei, ye madhumuni yaho muhadhara unu ndo utsaha mali wende walekeze elikoli ya ntsini rambao école primaire ilio harumwa wo mdji wa Hantsindzi. No muhadhara ngodjo hendelea etarehi 26 yaho mwezi wa mai mwaha 2026, rangu ndo saa 7 kamili. Haizo wa Komori, narende ha windji, rashangiriye le shama la Twamaya ya Hantsindzi ili risaidie omrengenezo wahe likoli ya ntsini yo mdjini Hantsindzi. Le shama la Twamaya la Hantsindzi ngwapveshelea marahaba wandru ikao ngwadjo djitekeleza ha usaidia ze mali rarekeze ye likoli ya ntsini inu.